Maksa. Naning wong aduh geni matemahan. Wih, Déwa Ratu Agung. Yéning kéné padampiak penontoné, trepti lanang kalawaning istri sami pada malinggih taler alit-alit. Wih, Déwa Ratu Agung. Om Swastiastu. Ya semangat nggih. Misal dingin-dingin semangat. Wawan tiang malih pisan sareng sami niki nggih. Mangda sida ngajegang agama Hindune ring sajeroning pangaksama. Maduluran antuk ngaturang pangastungkara. Mogi kena rahayu rahajeng pangabdi titiang sareng sami. Om Swastiastu. Malih pisan semangat. Duh, Déwa Ratu Agung. Yan kéné ké saja penontoné Déwa Ratu Agung. Kadi rasa lila liang paidepan déwéké lamunan jani. Napi malih niki sogong. Déwa Ratu ganteng-ganteng pisan. Sami niki lingsir-lingsir ya. Duh, tukang suling jak bujuh-bujuh bibihné. Ngiring ngibur ajak seni budaya sida ring cak. Cak. Cén. Sekali gong tepuk tangan nggih. Semangat sareng sami pang ical punika dinginé. Nduk bayuné durung pelih wédang niki. Wénten lanyar, jit pun lanyar banget ada. Wawan malih pisan, cuk. Cek. Kadéna cicing timpal. Yang penting kedék mangkin kéto. Yan sampun dados nak lingsir polih ical lén bayu. Jak nambah awet muda. Oko tua ben mani jak kali tulung sebang. Kubun kenyang bagus. Ampura nggih. Duh, Déwa Ratu Agung. Sané ngawinang liang paidepan tiang buka jani iriki. Minakadi polih ngaturang ayah. Tabé pakulun titiang ring Ida Batara Batari Samudaya. Sané malingga-malinggih ring ajeng. Mugi Ida setata ngicénin kénak rahayu rahajeng ring dija ja. Damuh Idané sané makedah tur maning sida molih karahayuan tur maning tan kakirangan sandang pangan. Duh, Déwa Ratu Agung. Tut, tut, tut. Né suba peteng né, tut. Lan tangkil, tangkil jani, tut, jak pesuang iban jani. Mara dingin-dingin kala jani ci nu meluk. Masa déwék tiang meli. Énggalang bedik sinyak sapu tedem-medem kala jani asal bilang ajak ngaturang ayah. Adéng, adéng. Tepulas. Adéng, adéng. Apa karuba beli? Dadéng adéng dadi jebos kaliwat adéng, kiul adané cai dadi jelema. Kiul kéto beli. Yén cang kiul cang jeg sinyak aturang ayah iriki beli apa ya tawang beli. Énggalang pesuang iban cainé, Tut. Nah, beli jani cang besi. Ento cengkir, cengkir ni wangan. Aduh. Nyén kadén cai beli dini di wangan. Belin cainé dé, belin cainé. Pun titiang keli jani ai. Kéngkén secara cicing tablet montor gedé ki saksak, seksak. Bawa ninggal. Bo cang pesu né, Beli. Beli ngongkon cang pesu monto kan cang té bisa magending. Nah, monto ya ngelah pisan, monto édéngan. Benar. Ah, monto aturang ayah-ayah né. Gitu. Benar. Mawa ninggalang penjang dapur. Déwa Ratu. Engkén? Aduh. Aduh, kejut cang beli, aduh, lasar di malun cang. Engkén? Sing ja kéngkén. Kangguang beli kal cang. Ngudiang sing kangguang? Hah? Ngudiang sing kangguang raga ngaturang ayah mai malu tuutang beli? Ijo. Dini bener malu jaba. Bener gitu. Oh, jaba. Bener, jangan ngajak gitu. Mumpung polih maan ngaturang ayah beli ngajak cai dini. Gending kena bedik betawang cang sing iso magending. Ada, ada. Awak biasa dapang anak yang adani. Gagianane bakal nyampat anak saya kembali. Gelang luhur bagi katanya. Ya den rere nu liu peplajahan. Wih, duweg sajan saja beli magending beli. Kangguang tuna luwih gitu. Tuna luwih gitu beli. Apa artinya tuna luwih? Tuna diada tunane. Oh. Pangampura. Pangampura gitu. Oh, diada saja lebihne tan paguna. Masih raga nunas raga ngrenga sinampura. Oh. Mapan iraga dadi pragina mara-mara. Bener. Nu mlajahang dewek. Nu mlajahang angga segitu. Nah, beliau. Buka gending beline ane mara. Oh, gitu. Da nyen saja jeg ngaku-ngaku ririh. Oh. Depang anake ngadanan. Ada artine to, Beli? Ada artine. Apa artine to? Petapan padine ane ento jemak, Beli. Kengken petapan i padi ya to, Beli? Yen i padi ya misi kengken. Yen i padi ya misi subane ya baat nguntul ya. Benah buka raos cai. Oh. Yan suba ya puyung sinah ya suba jeg nengeng. Nengeng majujuk ya sing to, Beli. Aku duweg. Oh. Nah, diastun ragane duweg jeg siapang bone. Oh. Nah, anake ngadanin. Depang anake ngadanin. Nah, mapan liu saja anake ane wikan-wikan, ane panjang-panjang duwe dagda di jagat. Jani raga bisa bara besik dua ditu ngalakas aku duweg. Kedeken anake sang sane maraga panjang. To mawinang to, Beli. To ane ngrana yang. Man kengken janine, Beli jeg sengah, sengeh, sengah, sengeh. Sengah, sengeh. Mara Beli ngigel mone bo jeg sengah, sengeh. Ya jagang ane madan agama Bali, Beli jeg mara nyayah mone suba Beli cengah, cengeh. Bingung Beli aso sarona batan pikiran. Jak, jak, bengong anak ke buku Beli. Bengong. Ya nolih ke saja goban Beli ngajak Beli tu. Oh. Goban ciengken di cara bedudo goban. Apa cara apa? Cara bedudo. Cara bedudo gitu. Nah. Diapin goban cang cara bedudo nu cang masih maguna Beli. Dijane maguna bedudo. Ye, Beli sing nawang sujatine bedudo diapin yo jelek ngurak-ngurak tai. Apa ya gunane ngurak tai? Yen sing ada i bedudo Beli jak sing medar-medar. Adi gitu. Yen sing i bedudo ngurak yo tai kemo abo ke tanaman banyak tanaman subur Beli apa ya tawang Beli. Ulian tain bedudo. Ulian tain bedudo. Tuh angon lelemakan. Ah, Beli jak ngawag-ngawag Beli ngomong. Ada orang. Oh. Bagus. Men engkén ben itung cai né jani. Itung canga. Ngajegang seni budaya Bali, mapan iraga idup ané madan di gumi Bali. Nawang Bali apa artiné Bali? Apa artiné Bali? Bali ingaran baat aba liu isiné. Baat aba liu isiné. Apa isiné Bali, Bli? Apa isiné Bali to? Bali isiné BALI. BALI. B bebantenan. B bebantenan. A. A. Adat. Adat. L. L. Lelanguan. Lelanguan. I, idep. Idep. Oh. Angkané iraga maagama Bali tuah maagama simbol, Bli. Maagama simbol. Ah, maagama simbol bulat segitiga kotak. Bulat segitiga kotak. Ah, iraga maagama Bali. Yén uling beduurné to ya maagama simbol to maagama bulat, yén alih di bebantenané. Yén alih di bebantenan apa to? Bulat paling seduur to ada di pejati adané. Ada di pejati bulat. Ah, bulat soroh beduur pasti bulat. Bunter ya ditu, Bli. Windu ya. Windu. Yén pian wonang di soroh kotak ya. Bin wonang makotak. Oh, yén alih di bebantenan ceper. Oh, ceper makotak. Ceper. Oh. Yén biin wonang segitiga, ada né madan segehan. Ada madan segehan. Ada né madan segehan. Yén alih uling di segi gaya gong, yén bunter ada né madan kendang. Oh. Ada né madan gong. Ané makotak. Ada ané madan ugal. Ada ané madan ugal. Ané segitiga. Ada ané madan kecek. Ada madan kecek. Oh. Ya, ora tuh. Angkana maagama Bali, maagama simbol, maagama rasa. Maagama rasa. Oh, pang beli ya nawang ento. Ya, ora. Men bin apa to, bin dut, dut. Pang sing nyén beli bin kéné, bin kéto, kéto nak ni Calonarang pang sing semengan, suud. Oh, jani adané dija benyan ni memarkan. Saja buku munyin naik cai ditu. Adané raga dini memarekan ring jagat cau. Adané dini raga memarekan di jagat cau. Ngiring ri sapamargin jero Gumiar. Jero Bendésa Gumiar. Jero Bendésa Gumiar. Pih, Déwa Ratu Agung. Daji. Ah. Oh. Nah, wéntené jero Bendésa Gumiar setata to. Ngajegang jagaté kadasaré antuk sané kabaosang catur naya sandi. Oh. To pinaka anggén uger-uger olih Ida. To, ané anggon uger-uger gitu. To pinaka anggén dasar sama beda dana lan dana. To. Sama jero Bendésa Gumiar nah pateh bana ngisi jagat. Pateh ban ngambong jagat. Nah, tur maning sapasira ja panjak sané kadanda. Sir diastun, oh, keluarga tur maning ari okan danéné setata kadanda tur maning jeg kakrangkeng. Yéning sampun iwang. Jeg sing ada ampun. Bener. Kéto masih dana. Kéto masih dana. Banyak itu deh jero Bendésa Gumiar. Setata bakti punika sané mawinan jero Bendésa jeg setata mapunya ring panjak. Daji. To ané ngranang ajak kawéntenan jagat cau. Nah, pang sing ulah ulian beli ulian cai, rered kawibawan jero Bendésa Gumiar, lalan jani tangkilan melahang tegak cai nika. Tegak ke melahang, di negak masih. Inggih jero Bendésa, titiang pinaka parekan jero Bendésa, sampun napak pedek tangkil ring jero Bendésa. Durus-durus sané mangkin jero Bendésa medal, titiang sampun siaga nyanggra ri sapamedal jero Bendésa sareng adin titiangé ketut. Nah, pang kéto pang, tuh mara gelah demen. Né jani lah, Ki Bendésa Gumiar lakar medal dong sayaga malu. Titiang sampun sayaga sareng parekan Ratu Maka Kalih. Sampunayang Sang Prabu Rangsa Kebosana. Déwa Ratu Agung, Tut. Ri sapamedal jero bendésa. Kadi rasa galang padang kawéntenan jagat jauh, Tut. Purmaning macihna mawibawa, napi malih ida sampun sregep ring sajeroning busana. Maka kampung Ayo. Nah, iwu, iwu asih, Tut. Angkuh, Tut. Indik busanan dané jero bendésa. Oh. Hah? Ya. Iya. Iwasing cingakin ri sapamedalan Ki Bendésa Gumiar dija alihang saé. Saéhang, Tut, Tut, Tut. Yéning rereh tiang ring dija niki indik kawibawan Ki Jero Bendésa. Yén alih lantas ring tengahing celadi, kadiang siapa Ki Bendésa Gumiar? Yéning rereh ring tengahing segara, ha? Kadi napi anggan Ki Jero Bendésa? Titiang mataken. Ki Jero Bendésa. Menapa takoning cai? Ring segara ya nu pamiang niki, ané nyilem napi né kamang nika? Maksud tiang né nyilem ané kamang to kéngkén? Ané kamang. Yén né kamang? Dan péndah Ki Jero Bendésa sakadi batu kembung. Anyut di tengah segara. Nang ci cara patuhang ci ya. Cara apa orang ci? Kan nika cara batu kembung. Sing ada nendongan. Wénten né becik. Yén nendongan cara apa to? Yén sané nyilem. Ané nyilem. Persis sakadi penyu. Sing disik mak ten kena kembang tekek bungut ye. Bang. Ampura Ki Jero Bendésa. Bang, ngantem Bendésa Bencong. Dosa dini ci mepetau Bendésa Bencong. Niki iki dados Ki Jero Bendésa. Bancih Bendésa. Oke kan di jeroanan tukang parkir. Enggak, enggak. Maksud cang déwa ada nyén di segara. Ampura titiang Ki Jero Bendésa. Yén upamiang tiang Ki Jero Bendésa ring tengahing segara. Benar. Péndah sakadi Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna pangkéto mara gelah demen. Hei. Aeng. Mawibawa. Mawibawa. Nah. Ratu Agung. Bengong anaké buka beli to. Manggihang Ki Jero Bendésa. Pinaka iraga ajak cai mamarekan dini jauh. Wénten panyak-panyak Ki Jero Bendésa. Sami pada bakti tur maning Ki Jero Bendésa medasa-dasa dana ring panyak. Ya, Yil, nah bangun jani. Bangun? Bangun. Banyak bangun. Ah, iya, yang tetep nyak bangun tuh. Tuh, baru sih nyak bangun-bangunan. Nah, bencong kayak dia bangun. Aduh, yang bingung niki tuh. Ané bingungin cita apa? Yén tu mani mati dija kira-kira jangan tuh. Ci bangsa. Nah. Jani peracani Ki Bendésa foto nak muani, foto jeneng cangane. Cara nak muani. Cara nak muani. Nak memaksa. Dona orang-orang lek ati. Nah, tapi luwung na Bendésa ni ada masih beli. Apa luwung ni? Nganten hobina. Nganten hobina ni bendésa. Ki jero bendésa. Hah? Banyak dané makejang leles-leles né jegég-jegég, bajang-bajang. Jegég-jegég. Maksud ci nganten demen to kéngkén? Sing kanggo nganten cepok peno. Itu bu keistimewaan cang, eh? Itu keistimewaan. Bener. Hah? Yadiastun cai ngunang icang béncong, kéwala pang peno cang maan kurenan. Hah? Dong, men ci kéngkén. Ci nak muani tulen, kéwala besik ci mara ngorah kurenan. Karena cang iri, to kok cang orahang, yén sing cang iri, sing cang orahang. Yén sing kéto, ci ngaba béncong cang pasebalan. Cang bang dadi ratu, ci dadi cang. Né, né tukar sendong né pala. Malah. Lah, lah. Jadi gini, gini. Nah, jadi, nah, ni salo kéngkén. Nah, cang dadi mantri. Oh, cang dadi salo. Cang dadi. Iya, nunas di tiang Gusti. Men sapunapi kedék? Yo, teleng, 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 teleng. Apa kateleng setingah apa? Matan cang tolih. Cang tolih. Nih. Sedepu. Nah. Baju di raja. Dadi raja. Di raja. Nah, cang dadi raja. Oh, di raja. Ci dadi parekan. Cang di parekan. Batis cang usapin jani. Nya, ci usapin. Adi ci makelid. Sing suud cang, suud cang adi jadi ane, sing ane, suud, suud. Mé apa golongan cang, mé apa? Nyerah, nyi, nyerah. Nyerah, cang. Nyerah, nih. Kadén ci aluh dadi parekan, dadi parekan paling suka apa ya tawang patiné? Dijané suka demen gajih buta. Ih, dija tekan man gajih buta. Jeg ngawag-ngawag béncong ni. Jeg. Kéngkén jani ni, kéngkén satu. Ada yang malu, cang masuk gelungan malu. Éngalin bedik, éngalin. Nang suud malu, bedo gerda geruduk. Ada yang lu, nyemak meko malu. Yén sing misi mameko semut lu siu. Ngaldék. Biar semut cang gelusu, cang dadua lah kurenan kéngkén ci. Ada bensé dija. Hah? Ané bensé kabur. Ngurus besik kan sing kelamang salingan dadua. Ulian ketara cang béncong makané mulih magedi kurenan cangé pertama. Jani ané kedua nak kéngkén ajak nganten. Hah? Nak séhat apa sing? Séhat. Séhat? Séhat. Wih, hébat. Ngidih pengasih-asih tuh pang bareng nganten. Sing ngelah, sing nah tangkil kan ke ngelah, ngelah sing. Tangkil gitu. Oh. Nah, manis semengan nah. Nah, pang bareng. Sing dadi kurenan ci beling jumah sing ilang, Bab. Adi gitu. Oh, sing dadi ngaling gitu, sing dadi. Sing dadi. Sing dadi. Iraga idup di mercapada harus liu ané madan ngelah sawitra, ngelah mitra. Sawitra ngelah mitra to kéngkén maksud ciné? Ngelah sawitra, sawitra satmaka, satmaka timpal, satmaka teman. Oh, satmaka timpal, satmaka teman, beneh. Beneh. Beneh lantas gitu. Yén sing iraga mateman, malu pujang iraga dekat. Cara pepatah nak ngorang, tak kenal maka tak sayang. Beneh. Nggih, tepuk tangan, sampun nengo-nengo tepuk tangan, dados tepuk tangan. Prangyang pergi uling joh, uling Tabanan, yo mai, seman tepuk tangan, ah. Oh, wanda pergi teman, mau cik gendong kan? Teman, cang. Inggih. Sing ingkét. Apa, Bang? Sing ada. Maksud monto. Bo. Nah, bangun aja nih. Bangun, cang, gitu. Nah. Bangun. Bangun. Apa bangun? Apa bangun? Gitu. Apa? Kini bedén. Gedé. Ah, cara béncong nih gedé-gedé. Béncong asal pengortoang bangun, semangat nak béncong aja ngorto. Katakoné gedé jenik apa kéngkén apané gedé sih gitu namanya. Inggih, wasa nuwun gerda geruduk niki. Inggih, wénten di titiang pedek tangkil. Tur maning Ki Jero Bendésa sampun prasida medal punika menawi wénten syarat sané kabaosang durus mangda titiang sunika sareng adin titiang. Nggih. Nggih. Patut lantas jani gelah medal sing adoné. Apa nado lantas titah Ida Sang Nado? Pang ja jani gelah maseselah, apa ngelah pinaka bendésa jagat cau, pang maseselah ka jagat cau jani. Oke, oh. Inggih sudarmaning Ki Jero Bendésa. Bener. Angawa rat ring cau, mangda sida maseselah punapi menawi wénten pakibat panjak. Kéngkén kadaan sing kéto. Oh, pang tawang. Pang tawang. Nak ada tajen koné ramé. Ada tajen ramé. Ada tajen koné ramé. Jani kemo, jani kemo, jani melali. Nggih. Nawang ada nepuin nak jegég-jegég pang telu cang ngantén adina gitu. Nah, cang pang bareng peno ngantén. Gitu. Nah, nggih. Nah, yang ngiring. Ki Jero Bendésa buang. Terus mamargi titiang ini. Gendingin, Bre. Gagancangan pajalané kang rerena. Siadararis nampak ring wida wawidana. Suba wasan pok dini di tempat. Rai. Sing dinga kan? Kénkén, kénkén, lo. Jalan abang déwéké. Jalan jani madagang kemo ka gunung. Né, suba ramé, suba ramé, tajen sama kébék. Jalan, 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 Rai. Wéh, Déwa Ratu, Déwa Ratu. Sareng kalih. Né mamarga. Ramé, suba ramé, benah jaba né tajen to. Dong becik kapisan Ki Jero Bendésa. Pas. Pas, pas céwék. Nali kena. Beri kanyakan Ki Jero Bendésa. Mungkin lah. Malelila cita ring wewidangan cau. Jak pét pradé wénten. Dadi ada ogoh-ogoh kapanggih. Ogoh-ogoh. Aduh, ogoh-ogoh. Ki Jero Bendésa bagus aja. Baosan ogoh-ogoh. Sing ogoh-ogoh ada pang sing pelin bang nyamat kemudian omang-omang. Sing kaja cai ogoh-ogoh. Orang omang-omang aja kayak istri itu. Oh, cai orang omang-omang. Omang-omang né kéné to ngerayap-ngerayap. Oh, ngerayap-ngerayap. Tawang-tawang Ki Bendésa orang jak omang-omang, orang ogoh-ogoh. Tawang cingé né. Dadong Sumendra ni, ni suba dadong cang, jeneng ci dadong, dadong ci ni suba dadong, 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 dadong. Dadong olah Cina. Tawang, tawang, ngomong orang dadong. Lima baju putih. Pasti orang baju putih dong. Makawan masih putih. Macelana cai masih putih. Jeneng bainé cara ide-ide. Demen atiné mararang serba putih. Setawa sedori ide-ide. Balas nih. Cak ada aja cara aget si orang ide-ide. Oh. Cak cara titih si orang ben jelek anggo. Apa? Cara titih. Titih apa to titih to? Balas tak beli pedalem kena ada beli aja. Cang balas. Bih, bang lu ben pok yo magening mara balas sendi. To kan gending iya dong. Menyinyi cak dadong ruwatan. Ih, nak saja dadong. Ngawang-ngawang sing raos. Ati ngawang-ngawang. Di margi ada nak dayu apa nak agung apa nak jabo. Oke, terus cang nak madadong tetep nyak nak dayu nyak. Lén to jumah aja dini. Oke to. Oh. Ada ngawag-ngawag cai mamunyi, nyaé bajang tiang sing maji. Nyalana anak dogén bisa, ku sing iwat dogén tiba padidi. Jaja séla sumping keladi, biu kayu nasani punya. Jeneng cai mula cara memedi, sebilang besi cai ngalih mitra. Hei, tidak mengalih mitra, ngalih mitra, cak awak-awak ngalih mitra. Op, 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 op. Oh. Limbuda, limbuda badisa. Apa, apa, apa? Karpeta, karpeta. Limbuda. Limbuda ikote. Luwung nu jek. Luwung, luwung. Kalau nyina di kerupuk, kalau no gogoh. Kerupuk balas napa sekena belok saja, nah. Mencang sing bisa, orang jero istri gogoh, tiang. Ah. Dia niki ogoh-ogoh ban lumeh cek kesek. Nih, ogoh-ogoh sing laku bukan pengrupuk nih, bohong minggal lah. Ah, gendeng apa yang gendeng, nah, iya masih gendeng angon. Oh, gendeng. Ada. Dugas tiang ketemu dadong. Suba ada rasa di hatin dada. Makanya manis kén tiang. Sekata tiang nawang dada. Kal makén ngalahin mati. Sakit, sedih, né rasayang tiang jani dateng. Ratu Betara Suryaning dateng tiang. Apang yo makelo yo idup dini di mercapada. Sesai ajak ngigel, sesai ajak mapayas, dadong jani makén bangka. Wahai, dadong makén bangka. Sabilang tiang nepukin bémo tiang inget ngajak dadong. Sabilang tiang nepukin tonya tiang inget ngajak dadong. Bungutné lantang, kulitné kakah, baongné gondong cara kulit dongkang. Pangkangné lékong, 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 dadong makén bangka. Sing sabaran, sing sabaran, mara nepuk nagih niman. Sing sabaran, sing sabaran. Jalan jani majanggeran, titiang ngiring pikayun beli, yén sampun pitulung beli. Jangi jangger, sing jangi, sing jangger, sing jangi, sing jangger, surya enca rarati gelap, gelap, gelap bulan. Langsing layar pemulané anak gading. Geginané majanggeran, surya ento rarati, arasi jang jang jang, arasi jang jang jang, arasi jang jang jang, arasi jang jang jang. Kéto peplayanan dugas iraga nu cerik. Liang atiné liang, peplayanan ngajak Nyoman Ketut Garing. Ketut Garing, nyeneng di Mengwi, pada cara Kuta, Sembujana Badung, Dinak Tabanan Dayungan, Celebeng Bukit, Bukit Cening, Bukit Tegal. Niki geginan tiang madagang nika jero kayun matumasan sareng tiang. Manawi jero pacang matumasan durus jero sareng tetelu. Napi kal tumas niki tiang magenep adep tiang laklak puun, laklak pikang, napi wénten mriki, napi kal laklak de puun-puun adep. Dang luung gitu. Dang luung, eh. Jero. Jero anak lanang. Mriki tetupasin titiang madolan. Beli. Seduk mata ngelah kene. Beli nak nasi masih seduk. Beli nasi. Mriki jero matumasan. Tiang mangkin madolan. Yén tan madué jinah sampun. Beli, tiang jagi tumbas nasi. Jero. Tiang. Ragane jagi matumbasan. Nggih, tiang jagi matumbasan. Nggih. Ampun, Bapak Dina. Beli ogoh-ogoh, sini beli ogoh-ogoh. Nih tiang adep masih nasi dong. Niki tiang ngiring Gusti tiang. Nih malu bang nyobain, malu kayak jangan apa sing. Banyak malu kok dadi parekan. Ya, cuma ada jan kelone lantas gelah-gelah masih selah tu malu. Oh, sebab traktir, sebab man pica. Sing apa pipis gelah mayah, aku udah dagang nasi gelah nih mayah. Aku marah, marah. Tuh. Jeruk, kénten koningen baos. Aduh, kéné tiang mana ya, nak mau belanja, aduh, nak Jero sang maraga lanang sareng kalih. Niki tiang nak madolan lawar wénten. Lawar. Ajengan wénten. Niki jero istri Malaysia napi niki? Seneng tiang sama bébék guling makta. Wénten napi nika lerah wénten. Napi karuruh jerone wénten. Tiang saya pedagang ketajen, apa alih ada? Dagang jegég. Dagang cekeh. Benar. Bon nasi né jan. Au, kaput nang tolih nak. Ya, bin beli man nyoba nasi dia mani bisa bin beli teko mai. Bisa saja. Nanti kan coba malu, malu. Nah, nah. Bang basah beli seduk. Bendésa kon mayah, maaf. Belanja keteng-keteng kéné. Seduk, seduk, layah. Buka nasi beli lah. Konden-konden ngajeng, iya nak malu peseng celek kuten, né penyeletutan, né penyeletutan. Buka, buka, iya. Beli mengelah. Imang ngajeng, iya malu peseng celek kuten, né penyeletutan. Celek kuten. Kéto coba baik dagang apa kéngkén, Wén? Bisa ngalih dagang apa? Napi kok celek? Ah, né, ya, celek penyeledut né anggo. Bang sing ragané kalau mesiat, tapi kalau mau belanja niki. Lah, coba-coba belanja dulu, belanja menyel, heran beno. Enjep nak rayu pijak tining kaya kéné. Ngiring lagi ragané ngajeng, sumun ngajeng. Umah malu lima umah. Misi umah lima. Wih, bis kuat di sini beli. Suud makan, makan jaja. Misi bis kuat. Niki, niki, niki. Petulungan dia beli muka tuh, tiang dia muka ngobeng né tuh, ngengker nasi tuh. Aduh, mémé. Dan nanya tiang mukanya nih tuh. Beli. Cukup na beli. Jani beli nyoba nasi tiang jang sing ngidang icem beli telung waingan tuh. Mana ajeng malu beli, ajeng, ajeng. Aduh. Ngiring ajeng sami-sami sedekah. Ngiring, aduh. Ajeng, ajeng, ajeng. Sakit basang cang. Eh, kéné solah Nyai Del. Manis saja munyin Nyainé ajak dua ngorang jano. Dong suba ngranang. Dong, kéné sakit basang nglarang. Kekengken kena né nak istri né ajak dua. Tuh, kengken tuh cai jak dua. Terus sareng kalih. Basang yang. Ragané mriki rumah saja ngendi tiang nénten raga makta jinah sampunang matumbas ring jero. Amun basang apa pipis mulih. Tiang nak ngelah bos di jero bendésa, sampunang jero istri sumandang saya. Di bendésa tulung titiang basang tiang sakit ngajeng. Suud ngajeng nasi sakit basang gitu. Ngom. Yang kéné bang malu ki bendésa. Jani bang ki bendésa malu meriksa. Apa ya saja isi deh. Yang sih pelih tu jeg pe apa kaden pe ibi apa semua tu. Pe ibi. Oh. Masa jangan ben tiang bekaruan. Pelih ban beli naga anak istri ini bisa. Ketara jani lo, ketara lo, ketara jani lo. Sakit basang cainé. Nggih, napi sané ngranang? Songané kéné-kéné adepé. Eh, dong kéné-kéné adep Nyai dini. Saja mula niki mirip né bén jelema adep. Bener Gusti tiang suba curiga busan malu-malu buat tuduh tiang. Jak nista san Nyai dadi anak lo. Dong kéné-kéné bikas Nyainé dini, ah. Eh, jero sareng tiga. Saja bagus saja warnin jeroné. Yén jeroné mriki ngrayap kadi rasa panganggen jeroné mriki. Kekalangan tajen mriki matumbasan. Tur mani bisa panen telah jangan tiang ajeng kén parekan jeroné apa sira niki. Dong, mau jak ngorang misi bé jelema kéto. Jak sampun. Yén sing apa pipis, apa belanja? Béh, do dé pipis kéteng ortoang ten kéten tu. Béh. Adéng malu ndak? Yén semula saja sing misi apa nasiné to, dong ngujang. Parekan waké suud ngamah nasin nyainé nyakitang basang. Yé, dong ngawi-ngawi udah apa pipis. Wong bagus begitu. Bagus saja rupa. Kéwala kéné mula tingkah rasa bagus, oh. Nitya wacana, waké kal mayah, cek pipis, ai. Gobangan rene waké sing ngelah pipis. Pono, taur ki jero bendésa. Walau kena. Waké ki bendésa gumiar burung wong sakti dini sing ada ana nyambeng padau. Yén saja mula beneh nasin nyainé. Waké nyak mayah nasin nyai. Kéwala to mula saja, bén jelema adep nyai mai ka jagat cang. Mati wali mamirengan. Bendésa gumiar cai. Apa, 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 apa? Apa sujata? Yén saja sing ping lemo, waké kamaya kéto. Bendésa nista, nista, nista saja cai. Tuh, orang. Dong lebih amuji nah. Mirip pulau cai. Sing ada lihat pulau. Mirip yo. Batur. Iya. Né mula pianak di Balian Batur. Pantes. Eh, Bendésa Gumiar. Bagus saja goban cainé. Mulané mula Ni Luh Wali né. Pianak di Balian Batur. Kénkén kal adep idep ciné. Oh, Nyai, pianak di Balian Batur. Mula di Balian Batur ketemu pada mana ngarang Destin Luh Pranjana. Apa ini di jagat? Jeg luung ban ci mapikah. Nista cai sing mapikah, cai tak mablanja, cai jeg mulih, cai. Wah, benar. Sakondén yén waktu kan mulih jani lah. Yén saja Nyai pinaka panak ring Balian Batur, édéngang kesaktian ini, centokan jani. Kita waké nglawan cai. Jadi né suba édéng kesaktiané. Hah? Ya. Hei, blék ciwi. Kata cai, Balian Batur sing nglawan. Eh, lo balik ke lagi. Iki pinaka Ki Bendésa Gumiar. Kala mancut jiwa Prabananda. Apan kita suba dengan ngadep ke manusia. Nah, ni. Bendésa Gumiar. Menapa kawisésan cainé laut dari wali lawan? Waké sing kal mundur setiap kuning biar. Ya, dengan. Liwat sama. Penyuruh aku cek, Mas Epe. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Antos, antos, ya, nah. Awang, nah, nah, Batur, Bendésa Gumiar. Mana bodoh? Kesaktian cai, cai nyelempok itu. Wah, Mirdon, cai. Luh, dong, ya. Bisa ngalah anak luh. Wanén kena luh mula saja cai. Ki Jero Bendésa. Jak matangi Ki Jero Bendésa. Sampun jejeh ring wong pawisik. Masa kalah. Mangkin sampun centok kawirian Jero Bendésa né. Makeber san pianak di Balian Batur. Ngenéh san tabarnya né. Jak nama mangkin jak rasa. Kan. Ya, sambung kanjeng waé. Anak Balian Batur kuingan. Kanjeng. Do marwa mundur temen Nyai nah. Ya. Waké sing mundur ada apa? Apa buin kawisésan Nyai né? Édéngang. Dadi apa? Édéngang. Dadi apa né? Dadi bikul. Besuan. Eh, entah apa. Ogoh, ogoh, cai. Antos, antos. Su mesene cai ben bisa antek-antek lagi pada segumnya. Antos, antos, kawisésan Nyai Madé Wali. Mana dadi apa wali? Waké mula sekal semula sekal sing jerih. Antos, ya, apa penade ini? Dadi Iya, Bendésa bagian jago. Beli. Jago barang. Saja mula ayang kawisésan ya panak iki Balian Batur. Mula mangkin mangketos rupa pianak di Balian Batur. Bener. Jero Bendésa. Onyang jani aéng rupana, sakadi rangda rupana jani. Calingné lah. Wih, tuh, unggul yo kalah aja irang. Layah nyelep di Jero Bendésa. Kéwala kéné nah. Tegep. Ya. Amet kanang salawara. Wih, ingat tuh tiang, Amet. Ada yang di kelas, ya? Sakémaon yén dados pinunas titiang di Jero Bendésa. Wah, kelas sudah tuh. Tenang, sing ngeles, sing ngeles tuh. Nah, adé-adé ya. Adé-adé. Sing mesti pelumas kok. Oh, jangan ampun. Iya nih, ngenai rangda yakin jang tetanus. Tetep tuh kalah aja rangda wé. Adi jang kalah. Rangda ngaba sapu tangan. Oh. Uling dija jang ngebuan malu nih rangda dua arah berbeda nih. Hah? Niki sampun ini. Lor ngidul sampun mesah. Ki Jero Bendésa, pacang nyentokang Ki Jero Bendésa sané mangkin punapi patut Ki Jero Bendésa. Jadi nah, no. Pang besik-besik malu nah. Apa harus bagi-bagi tugas itu? Oh, gitu. Oh. Nah, tebak itu besik nah. Itu sing apa keris? Oh, keris. Né bokéwa bercanda dua kurang berdarah. Besik lu tu. Besik malu nah. Uling kiwa malu. Uling kiwa tu. Ya. Panak I Balian Batur paingan nika. Wah, né panak I Balian Batur, cai. Mangkin laki nak bet-betan talisan tempat kedua. Nah, jani bet-bet kan kuping ci buka dadua dingehang. Iki Ki Bendésa Gumiar tan mundur agapak, yadiastu ngaéng rupanya. Né Gustin titiang sing kalundur setapak, biar magobog kéné. Dot ijak magobog kéné, aéngan kéné kalawan. Kadi aparan paingan nika. Lah kénak warah kelawan Ki Bendésa Gumiar. Kal kéngkén ah jani ortoang awak jani kal kéngkén. Mangkéto pawarah paingan nika lawan Ki Bendésa Gumiar. Yatna-yatna paingan nika. Mangké Ki Bendésa Gumiar hamancut jiwa pramananta. Nah, yén kéto sara raos cai ya, sara munyin cia busan, nah jani lan. Centokang kawisésan. Ni suba kala ané mengal pungalan nyai ya. Kéto. Nah, jani. Yatna, yatna, Ki Jero Bendésa. Bersiaplah Anda mati. Mana kita Balian Batur? Orang rupanya. Inggih, sayuwakti aku. Kadi rasa angob titiang nganten niku. Mangké kadi amparan kowe ngadika. Lah kénak pawarah kelawan sira Ki Bendésa Gumiar. Bendésa Gumiar kowe ngadika. Ih, Bendésa Gumiar, cai. Menawa pun pepekan suasa lancar. Ih, Bendésa Gumiar, menawa suba pepek siwa dwaranta katekening pasek wetuning aji sastra bani teka mai. Menawa kita datang ngurung, siapa lo kita makana? Ah, menawa nyi sing nawang, nyén ni bani teka mai, mara nawang sastra keteng. Yé. Hah, kakak kéngkén. Luh kira paingan nika lah kénak rengakena talingan temakarwa pawarah sira Ki Bendésa Gumiar. Yé, mangkin sampun dingehang minakadi baos Ki Jero Bendésa. Kita ada tanya sampun pepek kawisésan sira Ki Bendésa Gumiar. Iba matakon suba bek mirip kaprajnyanan ring sajeroning sastra, ngebek punika ring sajeroning pretiwi akasa. Menawa tan paweruha paingan nika ri kawisésan sira Ki Bendésa Gumiar. Ih, iluh, cai sing nawang, indik kaprajnyan jero Ki Jero Bendésa Gumiar. Ki Bendésa Gumiar. Hyang Siwa Lugra alungguh marikanang Siwa Dwara. To nimitanya. Ing ulun dateng mingkene, pangrepek kita. Panak di Balian Batur. Sing tawang cai. Ené Ki Jero Bendésa to. Pinaka Siwa sané Ngrangsuk ring anggan danéné jero ki jero bedésa. To ané mawinan bani, buka jani macentok lawan cai. Patih Gumiar. Ih, Patih Gumiar kita. Yén kita ngelapa kunang dan satu, ngligihaken lo, manang siwa ring siwa barang. Nah, yén cing lawak ané nglarang ané madan Darma Sadu, siwa ditu jangan ané madan di, dija dinasni. Ya, ya, dia kilo, kilo. Wah, ngligihaken nang Durga Birawi maring siwa barang. Nah, yén tiang sampun alungguh tiang Durga Birawi ring siwa duaran cang, cikal kéngkén. Apa, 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 apa? Kéngkén, kéngkén, kéngkén orang nyai. Dong luung bungut cai ning orang ngelik adi do Yang Birawi. Hayu hamada-mada pingan ke linggih Hyang Betari. Do mada-mada nyacad bina kadi linggih Hyang Betari. Mangké, hayu oké sujarta. Laké nak cedekaken kawisésan. Nah, sada jani lautang. Lautang édéng kawisésan nyainé. Ring di punika, ring arep, ring kor, ring kiwa, ring tengah. Ya, ya, ring kilo-kilo ngangkat mundur semangat. Nah, ling dija keneh ci, ci ngwarung ngaba senjata penyolekan sera, do té ngaba penyolekan sera, Déwata Nawa Sanga té anuwek dadan tiang sing kalunur setapak. Nah, jani buktiang. Boleh, boleh, tapi kawisésan Gusti Mada Buya. Sang Hyang Siwa mamurti, kalau mapan sang musuh. Wah, Déwa Ratu. Sakti tan kadi-kadi Ki Jero Bendésa. Kadi rasa sampun majanten pisan Ki Jero Bendésa nuwek minakadi. Tan wénten sané mintulang Ki Jero Bendésa. Ih, Bendésa Gumiar. Ah, men kal kéngkén ci pakrasa. Ah, dong ning kéné para Bendésa Gumiar kawisésan. Wéh, cuh. Hi. Ayo, apa bocah tu yang itu? Kan bocah-bocah kata ni. Bah. Hah? Hah? Lan? Nggih. Pang tawang jani asané, mungkin saja kesaktian. Pang papas Ki Jero Bendésa. Wut! Déwa Ratu, lan, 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 lan. Tut, tut, tut. Déwa Ratu, tut. Awak ring semeton titiang sinareng sami mangda malinggih. Linggih, linggih.